Ciao da Nick, bentornati qua su Just Chaos 3 Ragazzi, pigliamo di nuovo in pestito questo aereo e torniamo nella nostra base militare che ho conquistato nello scorso gameplay Perché vorrei provare un po' il caccia, o comunque diciamo quel caccia lì che è teoricamente sbloccato Quindi, raga, tranquillo, tranquillo, Nick se ne torna scorrazzando felice a testa in giù Sul, vicino alle montagne di sto posto qua Ok ragazzi, ci siamo quasi, siamo vicini alla base militare che ho conquistato appunto nello scorso gameplay Adesso direi proprio che ci avviciniamo, non ho intenzione di atterrare perché non ne abbiamo il bisogno ovviamente Tipo, mi posso mettere qua, guarda, yeah, let's go Mentre l'aereo cercherà di atterrare da solo, Nick scende Impicchiata E vediamo di prendere un caccia, raga Woohoo Oh show Preciso, eh Precisione stratosferica Woohoo Ok ragazzi, qua dentro c'è l'imbarazzo dalla scelta Quale miglio? Ma tanto su più o meno tutti uguali Let's go ragazzi, si parte Si parte, a proposito, devo scegliere dove possiamo andare a divertirci Adesso mi apre un pochettino la mappa Oh Non atterrare Che pazzo Mamma mia, per un pelo Ok, quindi guardiamo un po' sta mappa Ma dove si va? Sto posto, sto posto, sto posto mi piace E un altro aeroporto militare A me gli aeroporti militari mi piacciono Ci andiamo, lo distruggiamo Sì, come minimo quelle me tirano Come al solito l'antiaerea me fa fuori però Però ci andiamo lo stesso, dai Che a me le cose più difficili mi piacciono Woohoo, baby Dov'è? Da che parte è che mi sono perso? Ah, devo tornare indietro Ok A posto ragazzi Abbiamo 7 km da dover percorrere col caccia Magari mi metto un po' qua Mi faccio una camminata Guardo un po' la situazione, il rifletto mentre viaggio Cioè, no? E' bello che uno può fare pure ste cose Uno è tranquillo Dice, ma Mi piglio un po' d'aria fresca Almeno Ah, rientro dentro, va Ok Ma questo gioco raga è unico Ok ragazzi ci siamo, siamo vicini Quella torre di controllo Io gli voglio sparare qualche colpetto di avvisamento I che mila di caccia Prevedo pure il guai Prevedo pure io il guai E a me piacciono il guai Fuoco Ok Ho sbagliato cacchio Fuoco Oh Che caccia è quell'elicottero? Da dove è uscito? Ok ci stanno raga Mi lanciano i missili Oh Elicotteri in arrivo Ripetiamo Elicotteri in arrivo Elicotteri, elicotteri raga Elicotteri, elicotteri Forza che voglio bombardare Sto posto di cacca Fuoco No Dove è che ti sparato Elicotteri in avvicinamento Alla vostra posizione Oh Ho preso qualcosa Oh Pre Ecco Ecco Fuoco Ma Guardate Robba Yeah E che ho ammazzato Ok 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 questa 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 Fuoco Lo prendo l'antenna La prendo Piesa Antenna distrutta Let's go Si torna indietro Torna indietro Stanno partendo i caccia raga Fuoco Non ho preso niente credo Oh cacchio Mi hanno colpito Mayday Mayday No Ancora Ancora riesco Ancora riesco a volare Ancora ci riesco Oh cavolo Bombardamento Il corso Raga Ma non è un problema Ma lei che va Cambio caccia Qua ce n'è tanto No Via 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 Mi sono salvato Per un pelo Guarda l'aereo Guarda il mio povero Caccia Oh che cacchio è Dovete Cacchio Era No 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 Chi cacchio è che mi spara Non ci vedo più Mi hanno ammazzato No Dai Non mi hanno dato Ma anche il tempo Ma non ho capito Neanche chi è Che mi sparava Ok No problemi Il gioco è molto generoso E ci fa ripartire Sempre da qua Ok Così ho Il tempo Di vedere Un po' la situazione E cerchiamo di prendere Un elicottero Ok Ma guarda Sto giochi è unico Raga Che bello Perché tu dici Ma sono lontano Non riesco a far niente Ok Ma che cacchio è Ma non può essere Che con i missili Antaerei Ti pigliano Ma che cacchio è Ma che cos'è Cos'è Ma chi è C'è una mira assurda Non può essere Raga Ma non può essere Ma non è possibile Ma Ma non è possibile Ma come fanno A prendermi Difese attive Missile al Bavarium Ma non può essere Ok mi sa che Ma la devo fare a piedi Che cosa succede Non lo so Esplodono da soli Qui Mi preoccupo Raga a volare Perché Sto posto è più Decisamente più pericoloso Dall'altro Dall'altro Diciamo Base militare Che ho liberato Cerco di volare Basso Raga Nella speranza Che cerco Magari di capire Che cosa sta succedendo Qua sopra Andiamo Oh Madò Ma che Ma che hanno Armi Invisibili Questi Oh Riesco Riesco Un po' A prendere Il controllo Di un Oh Ci stanno I mezzi Dai Non rompetemi L'anima Mamma mia Ma che razza Di armi Anni Armi atomiche Devo cercare Devo cercare Devo cercare di prendere Quello Oh Ma dai Mentre stavo Che a miseria Me ne dava Andata qua Usassero Ma vado di fredda Perché qua Vabbè Dai Ma che Ma che cacchio Ma che armi Sono queste Raga Ma che È un miscuglio Tra bomba atomica Arma chimica E chissà cos'altro Niente Ce ne dobbiamo andare Perché Boh Impossibile Cosa abbiamo Qua Andiamo in sto posto Ci famo un giro Dai Ok Vado lì Raga È buona Dai Vado là Eh per forza Ok È facile È vicino Ok Vai Let's go Speriamo che non mi rompono l'anima Ok Volo lontano dalla base Raga Purtroppo Purtroppo Boh Ok Però mamma mia Raga Quanto è divertente Planare Sulle montagne È di una figata Pazzesca Vero Adesso cerco di Sfiorare La montagna Come solo Nick sa fare Guarda che roba Guarda che roba Guarda che roba Guarda che roba Oddio No Pensavo di aver preso qualcosa Oddio L'albero Au L'ho preso Però Però Niente Sono immortale Qui cos'è Stanno tagliando gli alberi Che c'è La scorpion king Ok Raga Impicchiata Su questo luogo Vediamo di capire Che cosa Oh È un posto da liberare Peccato che non c'ho Un elicottero Mi sarei divertito Peccato Cos'è Azzard Era tuta l'area Vabbè Mo devo scendere Però Oh c'è un elicottero No Che cacchio è Non è un elicottero C'è un elicottero Sono pronto No Perché tanto C'è la difesa Antiaerea Oh L'elicottero Lo sento Ma che roba Anicche Aspetta Che a moto Dico io Prima fammi Sistema sto coso E ora vengo E vacca Bellezio Tu Fuori Delle scatole No Non è Non è Non è Non è Non è Ma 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 sto coso Armi Non ne ha Non ce ne ha Armi sto coso Che se Ah ma te non ti avevo distrutto Ma a te Non ti avevo fatto fuori Uh Riprogrammato Figo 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 Un momento Lo voglio riprogrammare Riprogrammiamolo Ok Madonna Eh vabbè Ma vanno distrutto Dopo tutta la fatica Gira Ah ma deve Sì Con noto Sono sgraziato Ok Spacco tutto Così Mi spacco ora Sì come no Questo è il Quello Posso spaccarlo pure Spacco no Ok da qui quindi non piglio altro Che schifo Quello ammazza qualcos'altro Ok un po' di caos Faccia a chi tocca Gli hanno visto confetti E poi andavo ce n'è da qua Ok non mi dire che sono morto Ma dai Come questo non crepa mai E mo son morto E mo son morto Mi crepa mai di solito Non so che cos'è successo E che è tornato in vita Aspetta Oh E' tornato in vita il Il lanciamissili E guardate Lavora per me adesso Peccato che alla fine L'elicottero me lo volevo fregare Sì ma tanto è quello senza Sì ma tanto questa è l'elicottero Senza Elicotteri senza armi Quindi L'ho preso Unita disponibili a queste coordinate Ripeto Tutte le unità a queste coordinate No rompete il cileno Ok raga Che cacchio problemi ci avete Spacca tutto per spar Dove vai tu Bellezio Ma chi è C'è qualcun altro qua dietro No Ok raga Dobbiamo distruggere il resto Forza Let's go Senti che vuoi Tu Ma sto sotto D'ammaccio Ok raga Là ci sono un po' di armi Ci voleva qualcosa di buono Per fare danni No no Esci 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 Allora raga Vediamo un po' che cosa Dobbiamo distruggere Ok questo Non ce n'hai bomba da buttare Buttarci questa Oh una bella graneta Una graneta Una graneta Ma io se ci allontaniamo da qua Fuoco Ah no che solo potevo vero riprogrammare Ok non importa E c'hai problemi E ci sfruggiamolo va Ok Ma contro chi spara quello? Contro me? Ma perché pensavo che stavo puntando a qualcun altro Ok a me Se di qua ce ne andiamo Ma dai Oddio Ho inciampato E mi sono ammazzato Un'altra volta Ok Va fare sempre Deja vu Questo è un deja vu Deja deja vu Ok che fare non entriamo? Ok Tavolta vado a pigliare le armi però magari Che c'è il coso qui delle armi Quello che ho distrutto Yeah Un momento però Che resta la situazione è affatto pericolosa Via di me Ok Ok Batteria Munizioni Che abbiamo Raccogli Lascia Raccogli Sembra letale Oh questo mi piace Un momento Raccogli Oh yeah Due uzi Ok Ok raga Vediamo un po' dove dobbiamo andare Dobbiamo distruggere tutti questi cosi C'è poco da fare C'è poco da dire Ok a me se ce ne andiamo Che qua Ok baby Ho finito le granate Andiamo Troppo forte Ci servono rinforzi Aspetta che di qua se non mi hanno fatto Mi finisce male Let's go Me ne devo andare Stavolta senza tutalare magari Ok così almeno mi sono salvato Che con la tutalare è un po' pericoloso Ok Mi sento spider man quasi quasi va Oh io vorrei un elicottero Però dai Non ne passa neanche uno Via di questa Chi cacchio è questo mirino Dove sto cecchino di cacca Via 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 Che qua pericoloso si fa Qua pericoloso si fa Qua pericoloso si fa Via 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 No Porca miseria Cecchino di merda A modo dico io Che armi ciò Vai Questo è più buono Ok Fucile da cecchino Andato Yep Avanti al prossimo E crepa una buona volta Va Ok Radar non c'è più Ok Cosa sgancia arma Veramente Questa cosa non la sapevo Questa non la sapevo Ora ragioniamo un po' Le zio Vieni qua Ci sta qualcun altro che mi colpisce a tradimento Più più giù di così non posso mirare Quindi vediamo se c'è una scaletta per scendere qua da qualche parte Vabbè magari se la butto Mi cacchio si butta stanno Ok Dai pigliala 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 Ma no Mi sento rambo Ok Ok mi devo un po' Riparare dai danni Mi sento rambo Va E vai Yeah Oh ma che paracadute arrivano qua Oh mio dio Quanti cacchio ce n'è Ma no Quanti sono Ok Vai dai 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 Ancora con queste turbine Ma che Vai Vai Ok che devo far più Sposti in un gioco Dai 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 Ma non abbiamo questa non rompere l'anima Fatto no col cavolo Ci siamo È mio Un modo stesso zitto Distruggere turbine quali Me ne sono dimenticata una Mi devo sbrigà Ok È fatto Baby Oddio che è questo Lo di tutto Me ne do Cosa Tre ore Che sparavo sopra E poi bastava fare così Va Devo aprire il cancello Scusassero Vai Entrate Forza Datemi una mano Addio Amico E rambo trepa Tutto qua Sti rinforzi Che mi dovevano da Cacchio devo distruggere ancora Raga A parte faccia di capriole A parte le capriole Dai Mi direi che è morto Che cacchio fa Perché le armi Munizioni Ma dai Tu piglia tutto Piglia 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 Cos'è qualcosa Raccogliare ogni tanto All'ultimo Quando oramai È quasi tutto fatto Trovo le armi più belle Ok Dobbiamo distruggere Raga sto coso Mizzica Gli elicotteri Sono completamente inutili Già lo sappiamo E questo non l'ho liberato Ok raga Ecco un'altra cosetta Interessante da distruggere Ci siamo Anche questo Fatto Ok Che cacchio manca Manca ancora qualcosa Eccolo là Fuoco Fatto E questo posto È mio Questo veicolo È stato sbloccato E comprare Nel tuo elenco Lancio ribelle Ah beh Qualcosa ce l'abbiamo guadagnata Lancio ribelle Sta cosa Del lancio ribelle Ma la deve spiegare Allora vediamo un po' Abbiamo un paio di mezzi Nuovi qui ragazzi Che sono adesso Adesso nostri Vorrei anche Cos'è Quell'elicottero è mio pure All'ultimo finalmente Ne arriva uno Quindi adesso ragazzi Qui sopra noi abbiamo Un elicottero Ma mi sa che è sempre Quello scarso Senza armi Checchio è Salve bravi cittadini I costi di mantenimento Di alte potenze Si sono rivelati proibitivi Per impiegare meglio I soldi delle vostre tasse Certo Non serviva E quindi E quindi niente L'abbiamo chiuso Vabbò raga Dai Comunque abbiamo Sbloccato Appunto Un carro armato Però non ho capito Sto lancio Come cavolo funziona E una cosa che non ho La più pallida idea Di come funziona Quindi una cosa Che devo capire Per il momento ragazzi Ci fermiamo qui Sto gameplay Sono morto Veramente tante Di quelle volte Che devo iniziare A ricredermi Sul fatto Che è difficile morire Vabbò Quindi ragazzi Spero che questo gameplay Vi sia piaciuto Come sempre Ragazzi Commentate Iscrivetevi Lasciate un bel pollicione In su Ci becchiamo presto ragazzi Ciao